Ez Gilbira ya. Nomê mi Zahîr. Laj Hec Seîr ya. Hec Seîr bueyê şehîd kotib. Feqet dadî ser numeyî dên, vatê Seîr Fat. Allah rehmê xu pê bikir, Qur'onî bi. Qur'onî di terafê peryo maal, peryo Qur'on ib. O maalî Erebî herf Qur'on na, Osmanlıca maal ib. Kum yo ayet, kum yo sura ve kum yo cuz mid. Biwaşterme ke firişteyî bi. O firişte ra onîyen tira eynî ayet ardê mehneyê kerdê. Lakin binatê Qur'onî d boş ib. Uca nomê ma uca a wext vatê wa pîl, pîlê huma şêr esker. Vatê wa pîlê huma şêr esker, ay ra ma nifusê nêniştîye, lakin ana doğum ma derhal niştî. Binatê Qur'onî d ana doğum ma uca niştîb. Ana doğum mi 1939. 1939. Ana doğumî. Kuna doğumî? 1941. 41. 1941. Ha. Tabî bad aye ez oma dine, buayê mi şib esker. Ez oma dine, buayê mi şib esker. Feqet buayê mi wexto esker ra ome, mi xebîr nîyeb. Ap mi ya vero mi, ez şiya vera ci, o mi vîrdo. Lakin buayê mi vera ci şeyîşî mi xebîr nîye, ena yana mi vîr. Nehêb lazutib çib romitib, aya rind mi xebîr nîna, heş misab ci. O ma hê uca yegê ma dew ra binê dûr, gumi ma ci ra vun, ma uca vêr gumî dîb, tevera adir kerdib we. Ma hê ververte, bate di buayê min dayê min binêkêk hend weş nîb. Heş ome, buayê mi pê nehesîyab. Dayê mi va, dayê mi va, mir çi lazim? Hê yera, yera nêvuna ki eno heş o yen. Vana mir çi lazim? Heş nû yen. Ma tor dayê min a ma şawit zerri, va şima şêrê zerri. Şi co heş yen ci uca şi heş kişt. Veng tifing vica ma şî. Ma şî yo heşa buerî, ma şî ser. Sarê xo çi leqnen, dayê mi va, va qij tersê, a yo tifing napa, va mi kişt, va qij qey tersên. O wext newe esker ra ome. Newe esker ra ome. O wext newe esker ra ome. Ene ye ena ome vîrdo. Tabî cuwa pey ame bîn de köylü. Ma dew de bi. Zê enke rehatî nêbi. Şin dewar kerê we, şin biz kerê we, şin vaş çinên. Xalê romitiye de gure dewam bi. Lakin kuêk ma, buayê mi mar anlatmış kerdê. Kuêk ma vatê Ahmed est, Bermekî Mekke ra wurişt omo. Nomeyê Ahmed. Uca ra mo yen Bexdad. Mudek Bexdad id monen. Oca ra hîn yen çamuna eyn mi xebêr nîyo, oca ra yen, yen Eski Genç, Xirawî ci ra vun. Eski Genç. Oca o bante numen eyn nêzona, Ali Beg Suvedî ci ra vun. Ma Eski Gencî rê ar şin. Eke vun, qela îstasyonî, uca pê qela îstasyonî Eski Genç hukmat cuwa ver uca bi. Ena Genç cuwa pê virazîya. Efendime söyleyeyim, uca ra Ali Beg, lajî Naqişli Beg. Uca ra wurzan wa yen, îtya Simsuer esto. Hanî me dewê bağlı şehir ya, bağlı Bingol ya. Uca axa, numê axê mi vîn, yen uca, uca ra mudêk munen, uca ra yen, yen o Gêlu. Gêlu ma ci ra vun. Enke Türkçe Sancaklı köyü ci ra vun. Lakin ma Gêlun oğlu vun. Uca ra yen, uca yen, uca Naqişli Beg yen uca, uca eg lajî yo, eg tuêrnî yo. Hîrê birê uca rên Gilbi. Ma hîrê qebîlê. Hîrê birê, her birê birê rê yo qebîla. Feqet nomê yew Heyder o, yew Xeyrullah, yew Ahmed o. Ahmedî ra Xidir ve Yusuf. Xidir pîrik mi o, Yusuf iz pîrik xalon min o. Birê cî, uca ma bî di qebîlê, eke bî çar qebîlê. Xedî û Wisifî bi ci ra vun. Ma Xedî a qebîlê xalon û Wisifî ye. Ha Heyder ra Heydero vun. Xeyrullah ra Xeyro vun. Efendime söyleyeyim, eşîrê ma uca ra vun Nexşo eşîr. Buyur. Nexşê ma, eşîrê ma Nexşun eşîretî ci ra vun. Neyse, daha qijî mi se kerd, se nêkerd, nêza, tayê mi xebîr nîyo. Ayê gên mi vîr mi ay vûy. Bad ayê tabî ma în bî pîl. Ma bî pîl ma. Efendime söyleyeyim, mi dî yo pîl, yo merdim yaşlî. Yo merdim, yo yaşlî xerîb, yo qijî ra bivatên, hulê mi dimîrî nêş ena bikir. Nîye çinî bi. Aya çinî bi. Eg nîye bivate, bawo wel kes sera yer bik, ya buabîn beşnawtên. Bivate, filan kes ena emir kerd, o ene qij ena jî, bawo wel kes sera ê qijî bin nikirî. Fakat durum o qeyde de bi. Yo bize yo mêrik, mesela cîrun dewê kişte dewa komşîn id. Yo bize yo mêrik bimerdên se, a dew wirişto ve dên arîye şin qe xatir, aya şin canweşê ci persên. Hurmet yo bîn zonên. Binate di teno bixeripîn se, di ten şin kote binate, wir pîyer kere suclî, omîş pê kerdî. Ha suclî, ha haqlî, ha haqsiz. Ha suclî, ha suçsuz. Wir kere suclî pê omîş kerdî. Yox çinî bi. O qeyde ma dî. Lakin ma bî pîl, ma şin. Xewitîyên. Ser sewê. Ser sewê hama yo saet sewa mendib. Buayê ma ma weraznên we. Ma wirişte we. Ma adir yin kerde we, çilên vîste ta, adir yin kerde we. Zimiston bên ma okê yin kerde germin, soba kerde dez. Okê yin kerde germin. Ma şîn çir, inkê zerri nêb. Tever a bi. En az 150 metre dûrî bi. 200 metrî ez bîn. Ardê okê yin çi ardê, ma armê kê çi kerê, ma hunê destmaj xo gurete, nimaj xo çi kerê, elhamdulillah. Nêverê ma bê destmaj vind, nêverê ma bê nimaj vind. Vate şima eke nimaj nêkir se, şima eke destmaj nê, vate şima bî pîl în. Vate dar bi pîl, vate çonqal nêbena, vate dar bi yaşlî, de nîne çonqal, çonqal viraştê. De eke hezarun ês ci ra von pê çi virazê, awat kenayer bi şîn ardê, ardê kere sur, pê adir kere sur, pirînên kere germi ardê de. Ardê de kere çonqal. Vate şima eger se enke nimajî nêkir se, çi qede vate dar bi pîl şima, bi pîl çonqal nêben, şima enke nimaj nêk, şima bi pîl, şima hîn îbadet xwu ca verdên. Îmkû çin o. Aye ra ma ser veret, Allah peyxamber tira razî bo. Elhamdulillah şikir. Ma qijkê xwu ra ma musnê. Efendime söylem. Bajnê Homa ma wurişte we şîn xewitîyên, separê xwu wede şîn xewitîyên. Efendim, ma omên qarşî dadî wayê xwu, ma uca niştê ru. Yo cemaatêk bibên se. Yo cemaatêk bibên ma, cê ma qicû pê bêrî bi. Ma uca o pê bêrî nişte ru, ancax yo merdim qasê mar çinî bi. Yo merdim, yo sorik, yo qijî ra bipersên, ay qij awat yo cewab dên ey. Awat o cewab dên ci. Zunayî çi be o cewab dên ci. Zonê seqa qalkeriş qij çinî bi. Qij çê pêr ser guever ru nîniştî. Efendime söylem, buevî vinatib qij qal nêkerdî. Cênîyo, mesela, yo cêk runişti ben, yo cumîyer bumên zerri tîk wuriştê puê. Ver ber cê runişte yo yaşlî ben, yo genc ben, wazan wa genc ben, yo cumîyer bumên, vatê cumîyer di. Tîk wuriştê puê berra. Efe heya bî, şarmi bi. Hone çelê çin ena lamê bî, lamê çinî bi. Qaz. Qaz yaxê vin, qaz. Qaz arê, el fenerî ma ci ra vatîye. Çelay qaz ma vatîye. Qaz kerê de ayê mudek a çela bi. Bad ay lame vijê. Kerê lame, lame vistêtî. Pê ayin îdare kerdê. Yo zaman ena ho mi vîr do. Ma şin dar. Dar vinîyêr bî, kinayêr bî, val bî, ma ardê. Nên ser çîya kuên, kerdê parçe parçe, ena bin çî, zey dar miswak, ena vîyê vijên tira. Kerdê bin adir ra, pêrine kerdê wişk, ayî berdên, vistê ta, pê gurê xo kerdên, Wexto gurê qedî ay hune kerê aha huna. Mena dî. Lema çinî bi tayê. Lema çinî bi tayê çinî bi. Ayakkabı çinî bi. Çarîx. Ma ci ra vatê çarîx. Çarîx çermê gûna bi. Çermê gûna çarîx deştî pê ayn kêrê pûyê, ayn kêrê pûyê, ama ayakkabı bi, lastik bi. Bad ay erê hone lastik, homa lastik vijî. Ha, ama çû enayî çinî bi. A feqîrî yo, cêkê o misafir bûmên. Yo çî bûmên, hurmet misafir zaf bi. Feqet rizq misafir iz bi. Rizq ay misafir dihanê zêdîyên. Ez enke tim vona, eger se enke ena zengînîya, eger se wat, a wat id bên. Eg ena zengînî, eg wat, a wat id bên, ena zengînî, milet kes ver mêrê, nişkên çîk bik. Çi misafir çin o, tay çin o. Bereket çin o, bîn bereket çin o. Rizq misafir zaf ib. Dewê ma nizdîyê şehîrî bi. Sancaq cerabete uca ra amên ya Gilbî dib. Dewê ma di ya Sîrin dib. Ya Gêlon dib, ya Dere Xazon dib, ya Kuertew dib. A şew uca bi. Îmkû çin ib. Nişkên bêr şeher rês. Homa uca ra weşte omên şeher, min Bîngol. Çualê şeker 50 kîlo herhalde. Kerê paşt, erebe çinî bi tay çi, kerê xo paşt, îte ra bêrde de. Feqîr hal vor, dimê tu rê vor bî. Çi qede bêrde? Eke ew merdim yeke çi qede uca ra? Herhalde ho 6 kîlometre est. Hîrê, efendime söyleyeyim, mecbur ya ay dewam vinert ya. Rejîma orişte we şîn. Zenke wade ayrî çinî bi. Pîyer tîyemona misafir tever nîbin ki. Mecbur ib. Însuban tever. Enke rehatî ya. Vor varên, dimê tu rê, dimê tu rê nîm vor varên. Yew mergê ma esta hona pêr ser dewa ha cuar, cêrê Qeymoz. Îno bikir, ço nîvin, ço nêzan. Mela ti vaj zey qeymê pir sinyatik mela ço bizan. Ma qezaq ne, tawik ma cerabete, ma ne xo keft, ma cêr şên lew uca ma. Ma şên lew kuê, uca pey ma în xo dima kaş kerê, ma şên ser ser şên şondo min. Efendime söyleyeyim. Ma şên vaş arê pê heywan kerê weye. Efendime söyleyeyim. Velg birnê, velg. Yaprak. Velg. Ma ya velg birnê ke, nijnên kuwa kerê lod. Ma zimiston şên dên a ardê. Ardê. Ma ardê pes bi, ma pê pes kerê, pê donga, pê pes vera dên. Rê bi firton, bên firtoni, bên firtoni dê roj, merdim nişkê heywan tiver kir. Dalde bi wê gurete vorn eşte pêser. Hende bom de qato filan. Dalde viraşte pê heywan pê, uca pê sitê bin heywan çî werdê, çî dên ci. Eke zê ver vor zî nêvara. Feqet ma awat vor ehnd varên, aya velgîyer ma nijînên, înan bikir di metrîyê berzîn bî. Kote ena aşmê edar, hema ca bi ma hema şîn pê şîşû, şîş cên pê, pê a val ca kerdî. Eke vor çin ya, tayê çin yo. Înî ser vor nêvarana. Ey binê qerşî ez vun, maşallah vun, bu vor emser ehn vara lele, şima vor ça dîya. Vorak ma dîya, şima vor ça dîya, vor naha ça na vora. Awat însanîyet bi, însanîyet bi, çi bi. Tabî ma în bî pîl. Ma bî pîl ma în. Ma zewicîyês. Esas in qalî hol iz nîk. Osil vir ra yo terbiyesizî yena. Feqet ser ma zîn bî hote, kota hote şeş. Ha, în ser ma zî ma în honc ma heya kenê ma ey qalû bikir. Lakin enke se bîyo? Enke se bîyo? Enke kêna îcabında virza vana baba mi bizewijno. Heya verîno honc bî. Tabî ma bî zîya, ma yo dîr serre dew id menda, bad ayê mi ez omay tîya Bîngol, 66 id. 66 id. Ez omay tîya Bîngol, mi bo viraşt. Hotey yo deprem bezun, cuwa pê honê şiya dew. Mi da pirî yo bon di qat viraşt. Di çimê, fakat her yo çimi üçe yedi mi vate birnena, birnena, binatî birnena ra kena çar çimu. Peynî mi pira nîda, vanê ca ver ez oma. Heyat dew zor, bajne ez oma, ez oma, îtya, ez îtya. Îtya yew bi. Ez oma îtya, îtya ma çi kerd? Ez çeko sağlık meslek uca xewtîye. Bîya kadrolî xestanû, devlet xestanasî, 80 devlet xestanasî kota dem uca xewtîye. Lakin enke emeklî ya. Ena ho mi vîr do. Wext Ecevît o demir erîd. Ene îş ademê pîyer bağlı demir erîb. Wexto sera omên demir êr, demir êr, îş ademûna çî verra dên. Yanî qaz verra, şeker, şeker dên millet. Eg sera omên, başbakanê omên Ecevît, demir êr dest nê fabrikatû ser, nîverdên. Ser siwê, özür dilerim. Yo ruej, nîm ruej, ez şiya te duz axaş, serê qaz. Gurete mi çin o, 3 lître qaz. Hîrê şarb. 3 lître qaz. Heta nimaj ma rê mi uca beklemîş kerd, kerd, kerd. Ma nimaj ma rê diye va qaz yağı bitti. Ma urişte bî bela. Ma amê kîye mi tay nîyeguret. Ma amê kîye ser sibê, va sewa şêrîye kervansaray. Va uca don. Ena qazî ez qe buwa xo gena. Ez ay tîya malla ma esta, buwayê mi hê dew de. Ez semedî ya gena. Ser sibê saet 8 sibê de birinci seferê belediye otobusî enişta ci şiya kervansaray. Ma kot sera. Ser reyî ra ma bî rîyez, ma eta hêt Bîngol ser ma bî rîyez. Tîya pê ma bî sera. Vato ma şin desmaj, ma şin nimaj çekên, ma qaw xu vun, la bo ina hal mesela bo bizun. Ina qamûnî tîya, ez nike şiya mi nimaj kerd ez ma. Wa ço nêvaj tu qey kerd uca. Ha, wa ço qal nêk nêvaj tu qey guret vernê xu. O şekil ma şin nimaj xo çekên ma amên. Honc nimaj ma rê mallê va Allahu Ekber. Allah mi dî va qaz yağı bitti. Ma bî vila, serê mi tê. Serê mi homa 150 te homa min a ver o. Homa hendek za mendî ya. Efendime söyleyeyim. Va qaz yaxî bittî. El xizarîn bidin pê kuelî birnên. Şiya mi va ez te benzîn, te yağ bigîr. Qey el xizarî pê kuelûn a. El xizarî zî yê mi nêb, yê birê mi, emanet mi dib. Ez şiya mi yağ guret, mi benzîn guret. Mi dest xwu berd xwu cêb, perê xwu cêb ra homa nêvet, mi dî Bîngol a yo komiser ome, va qaz yaxî almayanlara tek sıra olun. Mi heto perê mêrik de ci ez kota nimre 27in. Mi vîra nîşin. Çunkî mi ajî ont, mi vîra nêşin. Ez kota serê 27in, mi 3 lître qaso guret. Ma ey polîs memur arkadaşa mi va, memur bey, hal masa böyledir. Mi 3 lître mi guret. Lakin mi kumir guret, mi boya xo guret. La eta, la heq mi zî yo, çin o zî yo lître. Va ez va yo lître xo rê bîg. Va qawb tu de esta. Mi yo lître zî uca guret xo rê. Ma ame o lître mi tay lamê xo kerde, mi va bêra cêrûn çîşin. Mi o lître birê xo rê şawit dew. Bad aye mi wehd kerd, mi va mi rê çi mal ib se, mi va ez sera nîkuena. Ê ser rueşo mi. Ma hê şeher de. Tatlı lazim a, da şeker çin o. Serê şeker kot sera. Mi da ra şe, mi yo polîsa va, mi va arkadaş. Va memur bey, hal masa böyle, ben yeminliyim. Mi va eger se te, çi türlü te eşkên mi rê, Allahu alem 3 kîlo, 5 kîlo poşet olarak gureti. Mi va te eşkên mi rê bir çî bikir se, va sen de onlardan birisisin. Allah mi da ra, mi îtiraz nêkerd. Mi îtiraz nêkerd, tenya wî zone mi da ra şe, onî ez a bena vî şina. Wellay pêra venda mi da. Pêra venda mi da, va sen gerçek yeminli misin? Mi va memur bey, gerçek yeminli nîbin se rueşûn. Ez ga sera kur bigir. Wellay uca perê mi ra gure de yo qij. Ker yo sera, ker sera mi, heq mi çi bi mi guret. Yo di kağıt çîz mi heq ey qij dê. Ma niqêdi dê. Ma niqêdi dê, ne tekîn. Şefqet bi, beşqet bi, hunc milet yo bîn zonên. Hurmet yo bîn zonên. Yo milet hunc çî hurmet bi. Mesela îtya awat hunc de mehlat Bîngol diz. Di cinî cêk ronişti bên, yo o merdim cê cumîyerd ravêrde se hûnc. Tîk wurişte pê, pey xwu kerê cumîyerdo. Vêr xwu nêune, pey xwu kerê cumîyerdo. Çîtin sardayê, ximalên guretê. Kincên dergî, biçim, ermin kinc, sarı örtüyên ayrî, mi labik heta sê nengu fîstonî yo. Hone ser qere çarşê bî, qere çarşê bişîn çê guretê piran. Ma ena resay ci ma dî, ma ena qeyde dî. Yo cinî eger se, yo cumîyer bivên, wurişte we, pey xwu kerê ci, vêr xwu nê, pey xwu kerê ci. Wexto yo sorê ci bipersen, kişte ena hûn mil xwu kişte çarnên, o cewab dên ci. Ya mil xwu arde, arde, sarê xwu arde de, cewab dên ci. Efendime söyleyeyim. Tabi ma na to ta xewitîyên. Ama ma hema daîre nêkotîb. Ma şin yo mude ez şin. Hec Xidir ya çond roj het xewitîya. Hec Xidir ap ma, Allah rehmê xwu pê bikir. Zengîn ib tabi. Xewatê yî bî, ma şin het xewitîyên. Yo mude ez şin tevera Qumik id. Hîrê ser şin Qumik id xewitîyên uca. Ma dîwar viraştîye. Dîwar kerre ra, pê kerre çomur. Dîwar viraştîye enkê, ze enkê tola molo beton nîyeb ki. Enkê îmkan bî zaf. Eder on don piri, temel don a, xetîlo erzên, beton kên ri sera, eger se temel a wuriştîn lez wirazdin we. Awa zuar ib. Efendime söyleyeyim. Lakin mi ena dî yo mude ene çi eminit 28 Şubatît. Ha, ne, o 28 Şubat mi dî. Yo kîyed molid dên. Yo ca molid wendî. Hec Hesen bi, Allah rehmê xwu pê bikir. Dinê xwu bedila, tiya ene hêt Azrab. Domare çi guret? Polesu. Domare bîna guret. Qey molid wonên. Hec Hesen xwu pencera ra eşti ver, bun niz bi pencera eşti ver. Sankî vate qe xelisena, hûnc nêxelisîya. Ti nê domare bîna polîsê de kerdî. Ha. Tepişt. Lakin nêberd, cezaevî nêberd. Uca verra dê. Ve uca verra dê. O mi vîr do qe inî kilaw, inî kilaw qe nişî, qe nişî, en az 50 heb kilaw mi şî. Îta ra ma ra kilaw guretî. Ma şin soqaq bîn, hone ma guretî nên xwu sera. Kilaw xwu sera nayîş yasax ib. Birê mi, Allah rehmê xwu pê bikir, çît sardayîb. Ver emniyete ra vêren ra sir sew. Dest erzen a çîtê yi. Lele von ti von se? Qîren. Ya von el alem odur ay üzerine gitmiş, siz hala bezden uğraşıyor. Veng şin qumser. Zerrî veng şin qumser, venda ci dûr. Şin von nedir, ne von, von nedir von. Von diğer ülkelerde Göke çıkmışsınız, hala puşilerden uğraşıyorsun. Uca tabi kuen lak, birimiz epey yaşlı biz. Mi rê enkê ra yaşlı biz. Serrûn mi enkê umên. Uca honê yo verra dun, çîteyiz don ci, varın şin. En dî. Vatê engal, vatê engal. Yo daire alqaraşî ma est, Mehma Elî Buçkin ci ra vun, yo têrnîye comîd. Xizmet comî kerdîye. Yenî mehla, comîye ma, ma yenî mehla dî. Uca xizmet comî kerdîye, ne kere temiz, comî çikî, cil comî çi kere temiz. Polis von, çi dana ken von, se kena von. A za temiz kena. Rojek alqaraş ma ame va, wellay va têrmiş, va dart we, va bifi ser haber ma nêzon se bi. Halo, halo, halo ma nêzon se bi. Gurê ma zaf zor bî. Malê ma, Mala Rahmî bi, Allah rehmê xo bi, yî zî wefat kerd. Rueşî ome, niyet hem Türkçe ard, hem Zazaca. Niyet nimaj rueşon. Niyet nimaj rueşon. Hem va ey Zaza, va Zaza bizon, va ey Türk, va Türk bizon. Niyet nimaj rueşon hem Türkçe niyet ard, hem millet ra va. Va ene qey niyet berî. Hem Zaza hem Türkçe. Yusuf Kumsor bi. Tim mezuntî kerdê ma rê. Ti nêvon acar. Ajan. Ajan dewlet o. Dewletê ey zamanî. A dêsî tepişt, beke heps. Beke heps. Kürtçe konuşmuş. Kürtçe konuşmuştur. Yo mudek têmen, tabî capê hune duniş viraşt û mi. Capê wata wiz bo men hune en mi ke hînî verê mi ez nitîz bik. Mena dê. Allah şahid. Ez dewlet xasinasî bîya. Dewlet xasinasî bîya. 12 Eylül hareketi virazîya tabî. Ez 7. ay, 1980 id, 7. ay. 7. ay 16 giriş min o. 80 Eylül hareketi virazîya, tabî baş hekim ma va, va Tugay komutanî emir şawit vat. Zaza yasax. Kılık kıyafet düzgün, Zaza, Kürtçe yasax. Yi baş tabî Zaza nêva, va Kürtçe yasax. Va emir endo ma. Rojek mi dî, o, wi xo ome. Şexs ome, ma top kerd. Koridor xasinî ra ma kerd rêz, ene per, o per, mantê ma ra ho şin yen. Va ben önerge gönderdim. Demişim hal mesele böyledir. Va ben düşündüm ki benim azım var. Ben kendi aza izah ediyorum. Bundan sonra eğer bir şey oldu, benden bilmeyin, kendinden bilin. Kılık kıyafet ve Kürtçe konuşma. O adam orada bu kelimeyi söyledi. Hatta Zaza da söyledi. Kürtçe ve Zaza konuşma yasak. Lakin va bıyık yasak demiyorum. Va bıyığını kesin. Çünkü va uzun olursa va ayran içer, su içer, va içine giriyor, va mekruh olur. Bana bunu şahitlik veriyorum. Öyle söyledi. Badayê. Badayê rojek ti nêvûn sivîl omo kontrol. Sivîl omo kontrol, ço nêsirasnan. Çi zon tu qumtanû. Yo merdim, yo alqaraş ma ra, wî zî daron, dawon hêt wiver ro, dawon hêt darê wiver ro. Hec Umer ci ra vatî. Yo di aşm, hîrê aşm emekleyê menda. Yo merdim ci persen vûn. Doktor, hin hangi bölüm doktorî mi xebîr nîyo. Vûn doktor o ça? Wî Zaza, Zaza vûn doktor o filon warde do. Ah, tesîr nêtepişt. Tepişt be heps. Be ke heps yo di aşm îtya mend. Îtya Bîngwale dib. Heps dib. Îtya ra şawit Xarpêt. Kaçıncı şube? Terörle ilgili şube şeysine gönderdi orada. Di-hîrê aşm uca mend. Bajnê wexto ke vijya mehkema, vate hakim mi ra va ya senin suçun yok, bir şey yok. Sen iki kelime Zaza konuşmuşsun. Çek git eve. Fakat göreve gelmedi. Göreve vermedi. Açıkta, açığa almıştı. Badê mehkema hûnê tabî görev tepya omi görev xwu kerd. Ho görev do, Kenan Evren yen. Cumhurbaşkanı yo. Kenan Evren yen. Yen teftiş xestonî. Va tabî va ma devlet xesna personel va zemîyelon xwu war kiriye. Va zemîyelon xwu war kiriye. Ma ez yo elqeraş mi ma hema torcî di-hîrê aşma qedîyek ma hê görev dê. Ya ma va elqeraş, bîye ma war nikin. Ma va ma zêmelon xo tiran nêke, ma war nêkin. Eger ma ker war, çi ferq ma cinû çin o. Ew tesele ma uca ra kot axir neyse, hûnê her mi kerd, çi kerd, ma ca verdi. Ha. Ma şî Îbrahîm zomê min o. Beşiktaş'ı 28 Şubat yüz tepiştib. Çimkî medresa baro wendî, ders dên. O yüz tepişt, 28 Şubat'a uğraşmış bir zalimdi. Ama şî Beşiktaş mehkema uca mi dî evkat va, Sayın Hakim ve Sayın Yönetici ve Sayın Başkan. Va filan kesin İbrahim değil, başka adamın, adam herif. Va adam, va bak burada, orada va gelip şahitlik veriyor. Va diyor ki benim oğlum, filan kes benim oğlum vurulmuş. Halbuki oğlu va Avrupa'da her zaman telefonla görüşüyor. Va burada da şahitlik yapıyor, diyor ki oğlum vurmuştur. Çünkü onların MİT'iydi. Ha, hakim geri adamı, ya sen nasıl görüşüyor? Diyor, o boş ver, o gazete öyle söylüyor. Bunu gördüm. Suçsuz yere. Suçsuz. Bir şey yok. Devlet, 18 Şubat'ın devleti herkes biliyor. Herkes biliyor ne oldu, en sonuçta meydana çıktı. Ergenekon diyor. Onlar ne yaptı? Onlar yaptı. Ha. Va İbrahim Evliyaoğlu'nun ki va hakim bey va egerse suçlu ise de 12 yılın bitmişti. Va suçu yine bitmiştir. Ondan sonra medara biz şeye gittik. Ziyaretine tabii cezaevinde. Ya dedim, İbrahim Bey, hal masa böyle. Ya valla benim avukatım değildi dedi. Dedi, benim avukatım değil, hakkı söyleniyordu. Ben gördüm bu şekilde böyle. Eskeriye omen okulda güvenlik dersi. Niye şimdi gelmiyor? Binbaşı geldi şeyler, güvenlik dersi gelip kimin görüşü nedir onu alıyor. Bir bayan başörtü için gelmişti bizim okulda. Orada mümkün buldu bizim okulda geldi. Salı Meslek Lisesi'nde. Orada geldi bize Hatice Hanım, bak binbaşı geldi. Geri dur. Kapı çektim. Dedi o oturdu, sen çek git. Geldi, talebe yoktu, o da geri geldi. O içeride kapıyı açtı. Ben dışarıda kapıyı çektim. Dedim görmesin. Tamam. Hani biz Şafii mezhebinde evdesi bozuluyor. Sonra el bana dedi, dedi, özür dilerim. Senin evdesi bozdu. Kusura bakma. Diye ablacığım, bir şey olmasın ya. Su mu yok? Tekrar abdest alın, bir fitnelik çıkmasın. Tekrar su. Elhamdülillah şükür, bak şimdi başörtü de ama milletin kendi o zaman yasaktı. Şu anda serbest ama şu anda yine ne oldu, ne olduğunu bilmiyorum. Bakıyorum. Bayan dışarı gidiyor, biz dışarı gidiyor. Bayanın beli dışarıda. Biz bazı kızlara diyorum, almasa böyledir. Ya kızım, siz görmüyor, valla biz görüyor. Sizin gözün var, bizim gözün mü kör müdür? Öyle şeyleri zaten her şey de yapabilir. Kim zulme uğramışsa şu anda o zulüm bitsin. Bak eniştem 4 yıldır ben hiç o, kendi, ben kızım, iki tane torun, hiç kimse göremiyorum. Hasrettir. Gözden yaş akıyor. Az bir şey değil. Allah Teala, Cenab-ı Allah hakkımızı icra etsin. Devleti de hak yolundan üzerine getirsin. Bu zulüm işini bitsin diyorum. Bunu istiyorum. Biz Müslümanım, Allah'ın kuluyum. Madem ki Allah bizi yaratmış, Allah'ın kuluyum. Biz Allah'ın emri neyse onu yapmaya mecburum. Demirtaş'a, Demirtaş Vaiz Efendi Malatya'da gördüm. Dedi, ben 45 tane mahkemeye gitmişim. Bu da 46 olsun. Dedi, hakim bana diyor ki, sen xumar haram falan diyebilirsin, bunu diyebilirsin, bunu diyebilirsin. Yunus'a bir şey diyemezsin. Dedi, ben dedim ki, hakim bey, bu Kur'an-ı Kerim benim, senin babanın tarlası değil. Biz Müslümanız. Bunu okumuşum. Onu ne dese biz onu söylemeye mecburuz. Öyle istiyor ki Allah'ın emri neyse zavallı insanlara kurtarsın. Onu istiyorum. Ben umudum Allah'tan kesilmiyoruz. Umut Allah'tır. Lakin dediğim gibi, önce söylediğim gibi, madem ki bunlar İslam ülkenin amiri ise, hak hukuk neyse onu yerine getirsin. Hak eden kişilere hakkından gelsin. Ama zavallı kişilerin, adam Kur'an okumuş, kitap okumuş. Bunların Allah'ın emrinden bir şey çıkmamış ki. Bunlara tuzak kurmuş. Bu tuzak bitmek istiyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun cümleden. Zulme olanlara da Allah muhafaza etsin kendi tarafından.